le tuna chuan alu olsam box si tui box si a fry dan kha kan tilang le dona kan subscriber member duam tak tak te kha min lo share le chawanga yan na sabera chuanin alu hi kan chana chuan kan chan zo a khan hianin a channa a khanin kan chi kha al ngal bok tur ani kan a olsama ba ka a al rol do a yan chi kha kan al ngal vekanga chuan nakina akan dan kha kan ron tilang le anga hian uluk devin ka han chokanga yan rol devin ten kan chok doni chuan nakina akan huna kha huna kan tilang le ang o tang kho chuan alu kha kan thlak tonga tel sa to a ei tel hi sa deuh hlekin ti la chuanin ai eng kan thlak don lawa chon chu ai eng thlak hi alu a hian chon chu an du alu rin ka that ve ni tu mo chuan hianin han thlak anga tam lu tok lovin yan tel a hian kan ur tiranga tel hian a ur min don ani yan tikhan nakina hemi hin huna hianin kan thur chuak anga chuan atang kan thak le anga khan nakina kan ron tilang le anga le he kan alu kan kha hetiang hi lo ni to a ei ti hianin kan cho dana po hianin ti hianin han chokila ei cho hmal buan lo khan mo tian uluk te in dim de win tiang kan han let anga tian zoi te khan kan let don ya chuan ai en ka thlak lo un chan kha chiang de win kan soyanga ni ching khan ka soi man lawa hei ti hian telin kan urtir char ta aron sen tial dona ama kha khami amel kha moi don thau ni ba ka alu rim kha ama rim nge kha tian anam don ani chumo ai eng thlak chon ai eng te khana that ve ni chu du tan kha chon thei thau ta thlak te kha chu ma se ti hian tui zokin ka sia ke ma chuan ti hianin tle min ala sen lo dewa ala in fry lo dewa hei ai hian hei ai in fry de turin kan la tianga chuan nakina ron tilang le don ya o kha ti hianin admin to a kan du tok to anga chuan jan ate la hi kan han thoranga mo mom lutuk lo tur deuh khang kan ti don ni chuan tang kan chuak anga chuanin kan subscriber ho te zong kha min lo thlir thin a kan lo me ma chuan min lo share saka min lo comment to khan kan ngen bok chawa min lo thlir tu zong chu chunga khan lom thu kan soya min lo thlir zel turin kan som bok chawani kati zong khan ni le phot ri sela